Bimbo! Tato! Tattone, ti ho messo il giochino, ti ho messo il lenzuolino? Se non c'era questo a fianco io potevo stare dentro. Tato, guarda me! Ehi, ehi, Tato, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Dì ciao, ciao Amerigo, ti ricordi Amerigo? Eh? Amore, e Margot, dov'è Margot? Lo sai che Margot gli manca tantissimo? Eh? Mangi, dai, mangia, su, fai la pappina, dai, fai la pappa, fai la pappa, dai. Tato, amore, leon, leon, ehi, leon, leon, amore mio, amore mio, amore mio, amore mio bello. Lo sai che mi manchi tanto, lo sai che mi manchi tanto, tanto, Tato. Mi manchi da morire, lo sai. Fammi vedere dove dormi, fammi vedere dove dormi. Hai visto cosa ti ha messo la mamma? Sì, fatti la cuccia, fatti la cuccia, sì. No! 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 Amore mio! Amore mio, amore mio, amore mio, amore mio, amore mio. Comunque, il fatto che lui faccia così... no